Ber tutwal lutuwa, an amito apwo in Jimmy pi kit ma nongo idorowa kwede ceng jwi. Apwoyo bene dukko microphone onyo gilok botwa kakany wek nongo wan wamedde ki peny ma megwa ma an amedde ki peny ma mega ma tye bot ladit muto wek nongo en otit botwa kit ma nongo dong ka in iketo kodi ma megi i ngom cam dong olot dong dong gin ma kilwongo ni doo dong tye ocako donyo iye ci pol kare ladit ka kenyo aye dong angeyo ni pire tek loyo pien nongo mogo cawa mukene itye ka tic ki gin mo ma pud kome okate akata gwoko nyo bene pud goro kome nep nep ci nongo myero igwokke tutwal i kit ma nongo itiyo kwede konywa kong ka kenyo. Apwoyo tutwal. Apwoyo. Ladit Bernard. Eyo. Jo ma tye ka nena, kit ma awinyo Bernard owaco, doo gin ma pire tek adada dok en aye dong ka ma in ibinen iye ni in lawac kom, ka ma dong in ibinene in lawac kom en aye doo. En aye pien ka dong in icako naka nen ki reto poto, gwok iyabo bunga, iyubo poto otumo liweng, iketo kodi, ci dong doo aye obino onek jami nio, ci eni dano bineni nining? Nyi bene wo i kin paco. Angado weko doo mayo poto nio, angado weko doo mayo kono kale omayo kono doo. Doo dong en aye ka ma dong mito ibed icung i wi tyeni, nyo wek icung i wi tyeni, pien mito bene diro, pien jamini mukene pud tino kit ma Bernard owaco, pud tino oweko ka wun wungeyo yam con megiwa i Acholi kidoyo doo ki okoro, in ingeyo eno? Eh, okoro yes. Okoro onyo tye kodi kweri moni ma kiyubo matino. Ma nongo wiye tye kuma eni. Bedo wai koyo. Calo koyo, eh. Eh. Eyo. En aye kidoyo ki doo. Ma nongo igungo mogo cako odiko wa ca adi kuca. Meno en aye ka in pe iketo dii dii doo, ci dano neni ni in lawac kom dok bene ibirwenyo gubuni ma yam ibalo me yabo poto timo jami mukene-ni weng. Ci doo pire tek adada. Eni bene en ka ma an awaco ni kadi wa jo mukwano. bene gipwonyo en lok acel-li doo ma pol kodi weng polle inge cabit aryo myero kicak doyogio inge cabit aryo doo mere pokke tye ka mukene ma doone bedo rac mukene doone bedo ber in dong myero inen ka dong oo kaka eni nongo dong myero idoo oko. Be pol ka ma nongo doo tye matek. Tek iye adada ni en ka ma nongo ceko cam adada. Doo nyuto en doo bene weng gidongo en ki jami acel ma cam dongo kwede ni. En ka ma doo rac iye ni en aye bene ngom maber adada eno ma cam bene cek iye maber adada. Doo en dong myero iyelle ka kenyo adada ba. Myero ilweny alwenya i kom doo ka pe doo gilwenyo ki cam ki doo. Doo ki cam dong gilwenyo ci ingeyo doo bino madwong. Calo lum ma ineno eni, in pe iromo coyo kal bedo mupike kuman. Ento eni pe kicoyo acoya, pe kipito apita, gutwi kengi. Ineno? Ci ka kal tye i kine kany, kal kal obiloyo. En otwi kene? En otwi kene. Wow. Ci ka kal tye i kine kany, kal loyo? Loyo ko. Loyo, pe loyogi. Loyo ko. Eh. Ci omiyo doo pire tek adada. Dong doo, in icako kit awaco ni, gwok cabit aryo, ineno bene ki wangi, ka ka ma doone rac, nyuto ni bene nongo ngomme ber. Co in idoyo oko. Pol kare nongo yam kare ma pud bene cwer pa kot ki ryeny pa ceng byeke byeke kenyo, apo ni dwe me abic kine ka moni ceng moni ryeny mogo cabit acel cito i aryo ma rwatte nongo ki kare me doo. Pien doo ber nongo ceng tye ka ryeny. Ka ka nino ma kot cwer madwong ka in idoyo tuki imoko bene o ki ingeyi kany gin tye ka dongo medo ameda in ia ikato ni icito gang. Balle dong ma pe yubbe. Ci bedo tek mukato akara. Ci yam con onongo en dwe me abic ceng moni eno cabit acel aryo ikonyo dano me doo i pur me acel-li en aye dano doyo ki doo. Ka kumi gum inongo ka maber ma dong kiwaco ni ber. Ci gwok idoyo kicel, pien jami apita mukene bene ka dong obino oumme kuman, dong diyo wi doo. Ka dong oumme o, diyo wi doo. Calo onyo ma wan wapito coya, an kombeddi apuro coya tutwal. Coya ka dong ineno En coya bene awinyo kikoro akora ni Somalia. Somalia kumeno do. Pien kelo lim maber, ci romi lim ma in ia ka lweny kwede ka moni. Ci ka inen jami ma um auma eni, ka in idoyo con, imiyo kero ki en oyille malo, ci en diyo doo dok piny. Meno mogo idoyo kicel keken. Ka inen kana dok pe ber tutwal ci olo idoyo kiryo. Ento tye kabugu marac ma in idoyo doo tyen adek kulu. Tyen adek kulu. Lubo bene dong kit ngo ma in ipito. Kwon calo kal, calo kabir, calo gwana. Gwana mere angeyo ni idoyo pol kare ko? Eyo, pien rii bene. Kal calo gi gubedo gini en nyim kal nyo gwok koni i sunflower gi gwok kabir gi eni polle dano doyo i kare ma nining nyo tyen adi gini? Polle mogo tyen acel mogo tyen aryo ka kama rac ci kit awaco ni tyen adek oo bene mukene. Tek mere iweko cam okato. Kato ci cam dok cito diyo wi en no. Eyo. Ka dong odiyo dong diyo matwal. Ah, dong mogo matwal dong imito ikayo kac. Eyo. Ikayo kac nongo doo dong pe oyili. Ci doo tye gin ma pire tek adada. Ki dong ma naka nen waloko, ci yat moni ma wawaco kikiro ki lum-mi, enoni bene jo mukene tiyo nyo kitiyo kwede me doo, herbicide, kilwongo ni herbicide. Herbicide bene en aye jo muyubo-ni bene nongo wigi ryek. Pien kiyubo tye aryo, tye kite aryo aryo. Tye moni ma ka in ikiro i kin muranga, i doo ma imito mere me neko doo i kin, en neko mere doo-ni keken pe neko muranga. Meno kilwongo ni ngo? Selective. En yero doo aye neko ento muranga nyo anyogi ngo gini dong. Yes. Tye moni ma tye ngo? Kilwongo ni non selective. Meno pe yero gin mo kadi yat ka in ikiro twoyo. Enoni pole kitiyo kwede en nongo iwaco ni ngo? Me yabo pete poto ayaba nongo lum madongo ma ibiyabo pud poto ayaba. Eh. Pien pe kineko mere lum ki yadi mogo en kono ngo gini weng kong two. Ci tye dano tiyo kwede nyo bene me doo. Pien ca okene ingeyo rwom me pur bene tye ka dongo medde. Calo pur ma yam en ma an atye loke me tekwaro yam con rwom me tye koni an abiloko bene iye. Pe bedo dongo tutwal onongo. Ento kombeddi rwom tye ka medde ci omiyo ca mukene ka in ibedo piny itiyo cura me doo ki cene ci iporo ki me ikiro akira ni inongo ni twak ikiro akira jo mukene pol dano dong tye ka tic kwede kumeno kiro akira ento apura ni berre tye i lok acel ni meno yuko ngom yuko ngom ka in itye ka doo ki kweri nyo ngo itye ka yuko ngom maber ki jami acapita ni ento caa ni dong pe yuko ngom ento berre moni mere en ni olo kweyo ngom kit ma naka nen bene awaco kany en oweko joni guyubo ni gutamo pien ngom ka dong pe iyuko gin dong onongo ni myero yat obed ki gin moni ma kweyo ngom Kweyo ngom, Ineno wek? Meno gin ma an aneno bene eno yes Ci kit ma iwinyo wan awaco jo ma tye ka nenowa kenyo doo gin ma pire tek pien ka pe ci iwerio ni in lawac kom dok ibikeng wa jamini moni ma dong twon gu ma in iketo me gine. Rac tutwal. Co myero idoo oko lubo kit ma doo tye kwede en i kabedo moni enoni ki dong gwok en karene bene pien ka idoyo late in ineno doo ka dong ocako mayo jami mukene kom jami apita ni lokke o. Cako cako doko bokke o dong aboka o doo dong obwoyo en oko. So ka idoyo late nongo dong doo obwoyo kero pa jami apita ni. So myero idoo con. Ingeyo i cawa moni ma iloko wa kitwero neno wac komi ka maleng. An ingeyo kare moni en watye ka pito anyogi, ento anyogi ca-ni watimo doo iye, ento oo ka mo ma onongo dong kit cenge kit obedo tye kwede, wi po ceng moni ceng otur ocako nero anyogi awaci eni wek adoyo pi tyen lok ango? Ajalo ajalo bute-ni i kare ma dong kot odwogo. Ee, in dong inen ka ca ka ma kidoyo ni. Oyange dong ca dong ineno wai gin mo ma bedo onongo myero kijwer ajwera. Ento komgi dong lititino. Ka ange ni ko adoyo weng. Ento kome dong titino mere mo ki ma en ento ca ni ma kidoyo ni oyange yange mo ma in ituko ineno bene ci wai wuu kare loka lapur eni kikome kikome. Tye kuman ni. Eyo. Pe ilwor ni iwek jami eno ni doo dong ah dong ineno doo dong omayo tutwal. Ayelayela me ceng mere tye calo dul pur mo acel i ceng oyelo dano. Pol jami pa dano otimme kit an aneno ki wanga madwong. Ento in idoo wek tere obed maleng, pien gin ma malo ni Lubanga aye ngeyo. Kot tugi dug woko ci cako onyo, ci anyogi-ni yubbe o. Pol kare ka inen pud pe oo, ka pud acalo anyogi ka pe oo mucako turu, mucako nyak, pud yubbe tekke kot odug ocwe. Eni an atye cadenne. Yes, yubbe. Ci pe iwek in inen anena ci dong kumu dok waco ni aa eni dong pe larre. Yubbe pudi. Ci ceng mere yelo dano. Ento cengi bene dok berre tye ni ka in idoyo en ki cengi ci itwo oko, odoyo itwo ma dong kot odugu ineno kit ma jami ile kwede. Ber adada. Kikome. Yes. Yeah. Ber tutwal in ma itye ka medde pud ki nenowa, an abidwoko atir i studio bot Jimmy ka wabidugu kunnu ka wadugu botwa kakany wabineno i kit me kac man dong kit me kwanyo cam ki i poto ci ladit-ti biterowa. Kong ka meno an Jimmy adwoko tal boti kunnu amiti kacel ki panelist mukene-ni wun bene gwok ka ce inen ka mo ma onongo wan waweko bene pe gengowu kong bene medo kore ka mo kenyo. Wupwoyo matek.